ayat yang mengatakan bahawa orang munafik itu sangat gembira jika orang mukmin kena bencana. Atau dalam hal ini, bencana-bencana yang berlaku sepanjang peristiwa dakwah Nabi SAW ialah kalah dalam peperangan, ya, dicabuli perjanjian. Nah, jadi ungkapan yang ada di dalam ayat yang Ustazah bagi hari itu iaitu surah At-Taubah, ya. Surah At-Taubah, surah Ali Imran, ya. Kita boleh lihat sama-sama ibu-ibu. Kita mempelajari sifat orang munafik ini supaya apa? Kita cek jangan sampai ada serpihan-serpihan sifat itu nauzubillah dalam diri kita yang kita tidak perasan. Jadi bila kita belajar tentang orang munafik bukan nak mencurigai dia ini munafik, orang ini munafik. Tak. Kita harus mencurigai diri kita sendiri. Nauzubillah, semoga Allah jauhkan kita daripada sifat nifaq. Nah, kita akan masuk kepada ayat Ibu standby Al-Quran. Ayat 120 surah Ali Imran, ya. Liza, ringkasan ini Ustazah yang Liza bagi ni jamaah juga punya, ya? Tak ada. Tapi Fariza boleh copy masuk kat dalam chat. Mm-mm. Saya baca dulu, ya, surah atau surah Ali Imran, ya ibu. Ali Imran 120. Ali Imran ayat 120. Boleh di-share di sini, ya. Surah number 3, ya. Ali Imran itu surah number 3. Surah yang berada atau terletak berjiran. Surah itu berjiran dengan Al-Baqarah. Kita ambil ayat 120. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bukan in daripada kata in tamsaskum hasanatun, jika kamu memperoleh hasanatun, kebaikan, tasuhum, mereka sedih. Kalau orang beriman itu mendapat kebaikan, dia sedih, tak suka. Wa in tusibkum sayyi'atun, jika mendapat sayyi'atun, lawannya hasanatun. Ada dua perkataan yang berlawanan di sini. In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibhum sayyi'atun yafrahu biha. Itu dia. Tapi jika kamu mendapatkan musibah, bencana, yafrahu biha, mereka gembira. Ini sifat orang munafik. Geram tak kita? Ya pasti geram. Kita sedang berduka, dia seronok. Kita dapat kebaikan, dia geram kat kita. Inilah sifat-sifat orang munafik yang dibongkar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Jadi kita ceklah dalam diri kita tu. Kadang kawan kita dia dapat musibah, baru padan muka, baru tahu rasa, puas aku. Aku tak buat lagi kat dia, Allah dah balas kat dia. Jangan ibu. Ya. Jadi orang munafik mempunyai sifat yang terbalik dengan orang beriman. Bagaimana menghadapi orang macam ni? Wa in tasbiru, jika kamu bersabar. Wa tattaqu, dan terus memelihara Allah punya hukum hakam dalam dirimu. Jaga diri. La yadurrukum kaiduhum syai'a, apa saja trik mereka,
Apa saja taktik dan strategi mereka tidak akan menimpa kamu, tidak akan menimbulkan kemudaratan. Jadi, untuk menghindari situasi yang sebegini tidak sehat, Allah suruh kita dua perkara di sini, tasbiru wa tattaqu. Tasbiru wa tattaqu. Kuat, tasbiru bermakna kita kuat menghadapi mereka itu, jangan lemah, jangan lembek, jangan terbawa arus, dan terus pada prinsip memelihara diri daripada mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kamu terus pada sabar dan takwa, apapun yang mereka lakukan, kaid artinya tipu daya. Segala helah, segala trap, segala trik, ya, tidak akan memudaratkan kamu. Apapun. Karena apa? Kita terus berteguh dalam sabar dan takwa. Innallaha bima ya'maluna muhit. Oke. Ayat ini ditutup dengan sifat Allah muhit. Muhit adalah salah satu sifat Allah yang menceritakan tentang semua apa yang mereka rancang dalam kontrolnya Allah. Nah, itu muhit. Jadi, ya Allah lagi tahu kan macam mana nak menghancurkan orang-orang seperti ini. Nampak kita macam kalah dalam pandangan manusia. Tapi Allah, wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Jadi muhit, mungkin kita belum belajar makna daripada Asmaul Husna muhit. Ya, maksudnya mereka punya segala trik itu, ya, rancangan semua dalam maksudnya katakan macam bulatan, ya, bulatan mereka berdiameter 20, maka Allah punya bulatan berdiameter 2 juta. Jadi kecil je. Gitulah. Kalau saya umpamakan bulatan, bulatan, kita punya bulatan tu diameternya 20 kilometer. Tapi Allah punya meliputi 20 kilometer mereka. Allah punya 2 juta kilometer. So, apa makna trik mereka? La yadurrukum syai'ah. Jadi mencakupi dari semua sisi. Meliputi. Jadi Allah selalu menggunakan wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Allah itu meliputi segala sesuatu. Sebab itu Allah menjamin kamu tidak akan sama sekali dikuasai atau dimudaratkan oleh segala trik mereka. Banyak, ya, perkataan muhit di dalam Al-Quran. Ya, sebagaimana rahmat Allah itu meliputi segala sesuatu, maka penjagaan Allah, ilmu Allah, protection Allah itu mudah untuk mengalahkan semua trik dan trap mereka. Strategi apapun yang mereka susun rapi. Contoh, ingat tak perjanjian Hudaybiyah? Perjanjian Hudaybiyah kan ada beberapa poin tu. Kan? Ketika Sayyidina Ali ditunjuk sebagai salah seorang penulis, Sayyidina Ali kan macam tak berapa suka. Karena nampak perjanjian itu macam berat sebelah. Apa aja yang diminta oleh kaum musyrikin dikabulkan oleh Rasulullah SAW. Ya. Sehingga Sayyidina Ali agak merajuk dan tak nak tulis lagi dah. Tapi Rasulullah kata, "Uktub ya Ali, tulis je. Apa dia minta tulis je." Sebab apa? Rasulullah tahu yang dia bawa adalah, yang beliau baginda bawa adalah misi ketuhanan, misi kenabian, bukan personal mission, bukan individual mission. Jadi sifat muhit dalam perjalanan keyakinan Rasulullah SAW berdakwah itu luar biasa, Ibu. Jadi saya mengumpamakan seperti satu diameter tadi itulah. Jadi semua dalam liputan Allah.
Tidak perlu kita risau, tidak perlu kita gentar, gerun, dan takut. Apalagi melihat bahwa mereka akan memudaratkan kita. Jadi akhirnya perjanjian Hudaybiyah itu kan 2 poin tuh dilanggar oleh mereka. Mereka mencabuli 2 poin daripada Hudaybiyah. Dan apa yang berlaku? Terbatal perjanjian itu. Jadi tidak memudaratkan pun orang Muslim. Walaupun mereka mengatakan orang Muslim yang sudah pergi ke mana? Ke Mekah tak boleh balik lagi. Yang sudah pergi ke Madinah tak boleh pergi Mekah. Akhirnya mereka sendiri yang langgar pada beberapa poin menolong Bani Khuza'ah dan Bani Bakar. Akhirnya terbatal. Bila terbatal, bebaslah orang Islam masuk ke Mekah kembali untuk nak buat apa? Independent Day of Mekah. Fathul Mekah. Itulah. Jadi tidak ada satu planning mereka pun yang akan la yadurrukum syai'ah. Sebab Allah dalam hal ini memantau. Ya, wala yadurrukum kaiduhum. Kaid artinya satu trik mereka yang mereka susun. Satu planning yang untuk menjatuhkan. Macam Abraha. Abraha kan dia punya trik apa? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum. Banyak kata kaid. Ah, planning apa saja, strategi apa saja tidak akan menghancurkan orang-orang yang bersama Tuhannya. Sebab Allah tahu segala rancangan, eh, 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 apa, persepakatan, persubahatan, ya, tipu muslihat mereka. Allah akan gagalkan. Ya, dan Allah tidak akan menolong orang yang merusak di muka bumi. Dan justru tipu daya itu malah makan diri mereka sendiri. Hmm, jadi kalau ada soalan di dalam ayat ini, kita nak buat apa kalau jumpa orang macam ni, Ustazah? Ada 2 solusi yang diberikan oleh Al-Quran. Solusi pertama ialah tasbiru, solusi kedua tattaqu. Itu usaha yang kita harus timbul dari diri kita. Dan usaha dari luar, wallahu bima ta'malun atau innallaha bima ta'maluna muhit. Itu pertolongan yang datang dari luar, dari Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan dari dalam ialah kita terus kukuhkan kita punya sabiru warabitu wattaqullah. Sabiru warabitu wattaqullah. Jadi sabar ini kena belajar lagi lah. Kita tahu kan tentang sabar tuh. Tapi macam mana bentuk sabarnya, macam mana bentuk takwanya, itu perlu di-elaborate lagi. Teruslah kita menjadikan apa ni? Jihad. Jihad itu terus sebagai usaha yang harus dipahami benar-benar. Bersungguh-sungguh bukan ketika menang, tapi dalam keadaan senang dan susah. Biasanya kalau orang senang tuh baru kita tenang-tenang berjuang. Tapi rupanya dalam keadaan tidak senang pun kita kena meraih kemenangan itu. Yang dikalahkan adalah jihadun nafs. Mujahadatun nafs. Nah, umat Islam zaman hari ini kan, zaman sekarang. Zaman sekarang, mereka melihat bahwa cukup berdoa, cukup berzikir, cukup baca Quran. Sehingga umat Islam pada hari ini kelihatan nampaknya macam dia cukup dengan berdoa, akhirnya dia bosan berdoa karena apa? Karena dia rasa Allah belum kabul doanya. Tapi usaha-usaha yang lebih daripada doa itu kan sesuatu yang membentengi usaha kita. Maksudnya kita tidak ada usaha tapi ada doa. Macam mana tu? Ya, usaha kita mesti seiring dengan adanya doa. Ya, usaha kita 20%, doa kita 100%. Tak bisa.
Ya, kecuali dalam keterbatasan kita. Nah, ini kita perlu pikirkan. Contoh, Ustazah, Perang Badar. Perang Badar usaha kita, senjata kita, kuda kita semua kurang. Itulah yang batas maksimum mereka. Ya kan? Dengan kondisi seperti itu, mereka menguatkan apa? Bukan pada tenaga, pada takwa, pada sabar. Hari ini kita tak boleh cakap, sabar je, doa je. Tak boleh. Sebab hari ini berbeda dengan zaman dulu. Hari ini, macam-macam ilmu kita boleh gunakan untuk mengalahkan strategi musuh. Tapi hari ini kita jadi malas kan? Makanya kita jangan berpaut saja pada tak apa. Usaha saya 20, yang lainnya saya doa. Besok nak exam. Kita tak buka pun buku tu. Kita tak hafal pun. Kita main doa aja. Boleh lulus tak agak-agak? Lepas tu kita tawakal. Lepas tu bila kita tak lulus atau lulus dengan markah yang tak bagus, kita kata dah takdir. Atau kita cakap, mungkin doa saya kurang khusyuk. Bukan doa kurang khusyuk. Tapi usaha kamu tidak maksimum sebagaimana doa kamu. Ada orang-orang yang mereka punya usaha itu maksimum. Betul-betul maksimum sesuai dengan keadaan zaman, ya, waktu, keadaan. Dan mereka punya doa itu sudah masuk di dalam usaha tadi. Itu lebih ada chance berjaya daripada yang tidak berusaha sama sekali. Kadang-kadang ada orang yang dia tidak ada khas waktu untuk dia doa. Tapi ketika dia bergerak, di situlah doanya. Sebab zikir, doa bisa berlakukan dalam keadaan boleh berdiri, duduk, dan berbaring. Tapi kalau usaha itu satu gerakan. Ya. Makanya saya ni ketika belajar, saya sangat terkesan dengan satu ayat dalam surah Al-Anfal. Ayo Ibu, surah Al-Anfal, surah 8. Surah yang ke-8, surah ini untuk kita. Semua kita kena tahu surah ini. Ayat ini. Ayat 60. Saya banyak kali dah buat tadabbur ayat ni. Dan kalau kita lihat surah Al-Anfal ayat 60 ni, setelah saya belajar surah Al-Anfal ayat 60 ni, saya rasa saya belum buat apa-apa lagi. Tidak tercapai target yang diminta oleh Al-Quran itu. Surah Al-Anfal ayat 60. Semua anak-anak muda, orang-orang tua harus tahu, lelaki, perempuan harus tahu apa yang kita nak buat untuk melawan strategi mereka yang begitu mantap dan kukuh. Yang Allah kata sebentar je bisa jatuh. Sebentar je bisa rusak planning mereka. Dengan muhitnya Allah tadi. Tapi karena kita ini tak buat kerja, jadi kita rasa power kita punya doa tak power. Power tu bukan pada doa kita. Pada usaha yang Allah suruh kita buat. Ayo saya baca. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa'iddu. Apa artinya wa'iddu? Siapkan, sediakan lahum untuk menentang mereka mastata'tum min quwwatin. Saya rasa saya akan menyalahkan diri saya sendiri bila orang Islam itu kalah, umat Islam itu terpojok, terduduk, teraniaya. Saya yakin kita belum selesai buat kerja pada ayat ini. Kita baru membaca dengan taranum, baca dengan tajwid, muratal, baca dengan keindahan suara, tapi belum kekuatan perbuatan atau pelaksanaan.
Apa suruhan ayat ini, Ibu? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Ayo, kamu kena sediakan untuk menentang mereka. Mereka di situ musuh yang menceroboh. Min quwwatin, kamu punya kekuatan. Perhatikan perkataan kekuatan di situ disebut dengan quwwatin, bukan al-quwwah. Tapi quwwatin maksudnya segenap kekuatan. Kekuatan ilmu, kekuatan IT, kekuatan senjata, kekuatan iman. Bukan kekuatan iman saja, kekuatan fizikal. Alat-alat, strategi. Sebab dia mentanwinkan kata kuwatin. Menunjukkan apa saja. Ini kita kuat doa. Tapi tak pergi kuat mempelajari strategi perang. Ya kalah lah. Kan? Alasan tidak mempelajari karena apa? Malas. Tak apalah, orang lain tak buat. Jadi tidak ada izzah orang umat Islam tu. Min quwwatin, satu. Wa min ribatil khair. Pasukan-pasukan berkuda yang lengkap dan sedia. Kan ada dua Allah suruh di situ. Kita buat yang mana? Kita buat di mana? Di mana letak doa dekat ayat ni? Tak apa doa je banyak-banyak. Solat hajat 1000 rakaat. Mana boleh macam tu? Tak ada usaha apa-apa pun. Sedangkan mereka komplit dengan strateginya, planningnya. Oh, luar biasa. Kalahlah kita. The last Allah tolong juga kita. Kan? Hanya kita tertindas. Sedang mereka tu mempunyai macam-macam helah. Jadi highlight ayat ni. Wa'aidu lahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khail. Kuda-kuda, maksudnya ini bukan hanya kuda, tapi diterjemahkan juga dengan senjata-senjata peralatan yang lengkap. Untuk apa kita nak siapkan? Ya ketenteraan kita, keamanan satu-satu negara, satu wilayah. Untuk apa Ustazah kita nak buat macam tu? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Supaya mereka itu ada rasa gerun. Malaysia ni dia punya angkatan tentera atau ketenteraannya laut, udara, darat itu ke nomor berapa di dunia? Yang mana yang kita takut di dunia ni? Siapa yang dia punya angkatan tentera? Menakutkan. Malaysia duduk pada ranking ke berapa coba? Coba ibu. Dalam Malaysia itu kecil. Kalau benda tu tak kuat. Coba cari. Ketenteraan di laut ke, di darat ke, di laut, di udara tu, Malaysia duduk ranking ke berapa? Ya, kita belum produksi pesawat kan? Pesawat tentera, pesawat Hercules, pesawat jet apa tu, tempur. Kita kan belum ada, kita baru membeli. Di situ pun kita dah macam, ya. Entah-entah pesawat-pesawat tua jadi bagi kat kita. Yalah nak beli pesawat apa ni baru, ekonomi kita masih tergolong negara berkembang, belum negara maju. Macam mana nak beli pesawat baru? Contoh. Jadi ayat ini bukan ayat suruh kita solat 1000 rakaat ya. Doing something. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Okay, bila Allah sebut aduwallahi wa aduwakum, that is clear. Musuh itu betul-betul depan hidung kita. Musuh itu betul-betul depan mata kita. Dia sedang mengarahkan bom, senjata, nuklir di muka kita. Ya, orang yang merusak bumi ini kan adu Allah. Merusak manusia dengan merusak akidahnya, adu Allah. Merusak ekonomi, adu Allah. Siapa-siapa je merusak bumi dan tatanannya, sunnatullah ini adu Allah. Wa aduwakum. Kalau kamu orang beriman, kamu memusuhi orang-orang yang merusak ini. Okey, yang dua ini, yang adu Allah wa aduwakum ini clear depan mata kita, depan hidung kita. Entah-entah dia datang kat kita, dia nak tembak kita.
Itu musuh di depan mata senang nak disettlekan. Tapi Allah menyebut satu lagi musuh yang tak nampak. Wa akharina min dunihim. Siapa itu pihak ketiga? Pihak pertama adu Allah wa aduakum tu nampak. Pihak ketiga wa akharina min dunihim. Ada lagi musuh-musuh yang kamu tidak tahu. La ta'lamunahumullah ya'lamuhum. Kamu tak tahu dorang, tapi Allahu ya'lamuhum. Inilah orang munafik. Inilah orang munafik. Satu, Allah sebut adu Allah. Dua, Allah sebut aduwakum. Ketiga, wa akharina min dunihim. Yang bukan nampak di matamu. Musuh-musuh lain dari mereka yang kamu tidak tahu. Musuh dalam selimut. Yang backbite tu lah. Yang mastermind-nya siapa? Kita tak tahu. Oh, ayat ini untuk negara, ibu-ibu. Ya. Untuk wilayah, untuk daerah, untuk negeri, untuk keamanan ayat ni. Ni dia tak ada cerita kita kena puasa setahun nak berjuang musuh nak. Bukan. Buat kerja. Latih anak-anak muda kita. Perkayakan mereka dengan skill, dengan ilmu, kuwah. La ta'lamunahum. La ta'lamunahum. Kamu tidak kenal mereka, tapi Allahu ya'lamuhum. Subhanallah ya. Berbiasa ayat ini. Itu yang saya terkesan ketika saya belajar ayat ini luar biasa. Bangkit semangat. Macam nak, tak cukup lah nak marah. Kena buatlah sesuatu. Nak marah ke depan. Wa ma tunfiqu min syai'in. Apa saja yang kamu infakkan di jalan ini, fi sabilillah. Tengok bagaimana Sayyidina Utsman memberikan berapa ribu. 1,000. Unta, kuda. Berapa harga ribu tu Ustazah? Ibu? Berapa? Apa saja. Mau pin, mau senjata, mau tali, mau parang, mau pisau, mau apa saja yang kamu salurkan sebagai bantuan ini, di jalan ini, dikatakan sebagai fi sabilillah. Tak payah risau. Jangan sebut istilah membazir. Karena Allah kata yuwaffa ilaikum. Nanti di akhirat Allah sempurnakan. Di dunia Allah ganti dengan kemenangan. Wa antum la tuzlamun. Masya Allah. Kamu tidak akan dianiaya. Macam mana ibu-ibu rasa ayat ini? Bisa bangkit ke semangat kita. Ayat ini betul-betul jadi booster Ustazah. Ya betul. Tambah-tambah tu yang nomor 3 tu. Wa akharina min dunihim la ta'lamuhum Allahu ya'lamuhum. Masya Allah. Kenapa? Sebab nanti kalau kita kalah, kita ditimpa bencana, ya mereka senang. So kita memberikan rasa senang kepada mereka dengan kita tak buat apa-apa. Tambah-tambah dia lihat kita hanya doa masuk masjid je. Tengok dorang masuk masjid je. Dorang tak ada pun peralatan. Kuda pun tak ada. Senjata pun tak ada. Bom je lah masjid tu. Mati semua. Kan geram kita. Jangan larang mereka masuk masjid. Jangan larang mereka baca Quran. Jangan larang mereka doa. Biar je. Mereka tak ada alat pun. Dan satu lagi. Mereka punya prinsip. Mati syahid. Jadi mereka memang tak menginginkan pun hidup ni. Matikan saja. Begitu lemahnya kita di mata mereka. Bukan sebab mereka kuat. Kok kita tak buat kerja apa yang Quran suruh? Kalau ada uang, ada duit, ada kekayaan, entah ke mana lah larinya. Tak tahu. Padahal duit zakat tu kami banyak. Takkanlah pakai makan je. Kan? Takkanlah keluhan sepanjang tahun. Sian, tak ada makanan.
Ada tak kita kata, sana tak ada pendidikan, sana tak kenal Tuhan, sana tak kenal ABCD, sana tak kenal alif bata. Itu yang kita perjuangkan. Akal-akal manusia yang Allah ciptakan ini macam-macam idea boleh. Tapi karena tidak terbimbing, tidak terbina, ya binasa. Kan? Sesuatu yang tidak bisa dibina, binasa dia nanti. Subhanallah. Jadi apabila kamu semua wahai orang mukmin, kamu bersatu, ya, kamu laksanakan apa yang Al-Quran sebutkan. Antum a'laun. Engkau tinggi. Ditinggikan oleh Allah. Turhibunahum. Gerun orang melihat orang Islam. Sebab orang Islam itu tak pernah kalah. Walaupun dia sedikit. Ya. Badar, kisah Badar cukup memberi pelajaran yang tip-top di muka bumi ini. Nah, tapi ibu-ibu kalau kita belajar betul-betul tentang perang Badar tuh, ya Allah ya Karim. Macam memanglah tak masuk di akal. Menang tanpa alat. Tapi tengok dia punya duration. Rasulullah baru setahun loh jadi pemimpin. Tahun kedua perang. Jadi usaha itu memang maksimum kat situ je. Kita dah berapa tahun merdeka dah? 50 tahun lebih ya? Kemana anak-anak muda kita? Coba kita buat comparison di situ. Hmm, coba. Banyak sebenarnya. Ada dosa individual. Ada dosa bersama-sama. Nah, bila kita tak buat kerja ni, kita takut kita ada dosa bersama-sama. Dosa berjamaah namanya. Kata guru saya, dosa berjamaah. Ada dosa pribadi-pribadi. Ya kan? Berbohong, saya bohong anda. Itu saya punya dosa pribadi. Tapi kalau sama-sama, satu kepala tak nak buat kerja, tak apalah, okey dah tu. Tengoklah. Ini dosa bersama-sama. Tidak ada gum fa'andir. Tidak ada bangkit dan berikan peringatan. Begitu kan? Jadi kalau solat jamaah tu, pahalanya berjamaah. Kalau ignore sama-sama, dosanya juga berjamaah. Ah, ya, itu kita tak perasan tu. Malah nak fikir, ayolah, ini tugas kerajaan nih. Ini tugas pemerintah nih. Kita rasa kita tak ada tanggungjawab. Tapi kalau ada perang, ada kekacauan, kita lah paling bising. Wah, itu macam mana tu? Ya, di zaman Rasulullah SAW, perempuan-perempuan mereka turut apa? Nah, bacalah sirah Nabi. Malu kita. Ya, macam mana perempuan-perempuan tu punya tugas-tugas khusus. Ya, turhibuna. Nak menimbulkan rasa gerun kepada musuh. Sayyidatina Aisyah, macam mana peranannya di dunia pendidikan. Ya, sampai Sayyidina Aisyah itu, Sayyidatina Aisyah itu dilabelkan dengan perang unta. Bacalah perang unta. Yang mana Sayyidatina Aisyah termasuk salah satu. Kalau sebut perang unta tu, mesti masuk Sayyidina Ali dan Sayyidatina Aisyah. Baca sirah tu. Okey, jadi sekarang ni, dalam perkara tersebut, kita jangan membiarkan mereka ni seronok je dengan kita punya kelemahan. Kita kena bangkit. Karena mereka sentiasa menunggu-nunggu bencana yang menimpa kita. Ya, kekalahan, kematian, ketakutan. Itu semua adalah trik mereka. Okey. Mari saya bawa anda lagi satu. Ustazah bilang, yafrahu. Kita nak ambil perkataan yafrahu tadi. So, kita nak ambil lagi satu ayat surah Al-Taubah ya. Taubah 50 ya. Surah 9. Surah 9.
Hmm, Iya. Intusibka hasanatun. Sama juga lebih kurang. Intusibka hasanah. Tasu'hum. Jika kamu dapat satu hasanah, kebaikan. Surat Taubah 50 ibu-ibu ya. Intusibka hasanah. Tasu'hum. Jika kamu Muhammad mendapat satu kebaikan, mereka menjadi tidak senang hati. Coba tengok, sifat ini ada tak sama kita? Kalau orang lain dapat kedudukan ini, kita rasa apa? Asyik dia je. Ha, ha, bukan dia lah tu. Yalah dia ada kabel. Ha, jangan ibu-ibu. Kita bergembira karena dia gembira. Itu satu ibadah. Wa in tusibka musibah, jika kamu ditimpa oleh suatu bencana, mereka cakap apa? Yaquluna qad akhadna amrana min qabl. Sesungguhnya kami sebelumnya dah tahu dah benda tu nak berlaku. Itulah kami tak pergi perang. Itulah kami tak join dia. Macam tu kan? Ya telah, ya, wayata walau. That's why kita orang macam tak nak ikut, tak nak join. Wahum farihun. Dan mereka pasti, kita dah cakap kan, kalah juga. Untung kita tak masuk grup tu. Macam tu kan? Misalnya. Jadi perkataan fa, ro, ha adalah satu perkataan yang Allah tidak suka. Kita kan biasa bilang, Farhan dia, Farhan. Farhan itu gembira, ibu. Tapi ada Farhan yang terpuji, ada yang tercela. Gembira ini Allah suruh kita gembira. Allah tak suka kita bersedih. Tetapi penyebab gembira ini kenapa? Apa yang menyebabkan Anda gembira? Tengok dulu. Kalau gembira seperti yang kita bicarakan tadi, ya inilah yang Allah tak suruh dan Allah sangat benci kepada sifat ini. Sebabnya, ya ibu-ibu, kegembiraan ini kegembiraan yang berpenyakit. Jadi perkataan fa, ro, ha, arti dia apa? Gembira. Ya. Boleh jadi hari ini gembira, besok hilang. Dia bisa datang karena ada sesuatu. Tapi manusia itu punya sifat bosan. Mari kita lihat lagi. Saya nak menerangkan dulu tentang kata faraha ini, ibu ya. Coba ibu-ibu buka surah 20 berapa itu Qasas tuh? 28 ya. Di sini ada cerita seorang tokoh yang Allah sangat marah kepada tokoh ini, bukan sebab dia kaya, tapi dia telah menjadikan kekayaannya sebagai manusia yang lupa kepada pemberi kekayaan itu. Qarun ya. Qasas ni cerita tentang Qarun. Surah 28 ayat 76. 28 surah Al-Qasas ayat 76. Clear. Ibu, kisah Qarun dan kekayaannya yang harus menjadi pelajaran bagi manusia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sesungguhnya Qarun adalah termasuk kaum Musa. Tafsir mengatakan
Kaum Musa artinya dia seorang anak dari paman Nabi Musa. Ya macam sepupu lah ya. Sepupu dengan Nabi Musa. Tapi Qarun ini ada sifat dia namanya bagha. Fabagha. Bagha, dia berlaku aniaya pada diri dia. Ya. Dan kalau dalam ayat ini dia kata fabagha alaihim. Dia berlaku aniaya pada mereka. Mereka ni siapa? Ya, orang-orang yang melihatnya. Pada klik dia, teman-temannya. Pada masa dia menganiaya orang lain, ya, too much pada orang lain, merasa paling hebat, dia pada masa yang sama dia sudah bagak pada dirinya sendiri dulu. Sama dengan kalau kita buat jahat, sama kalau kita buat baik. Jika kita buat hasanah, kita hasanah ala anfusina. Kita berbuat in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau kamu buat baik sama orang, kamu sedang buat baik pada diri kamu. Mafhum mukhalafahnya, kalau kamu buat jahat ke orang, kamu sedang buat jahat pada diri kamu. Nah, Qarun, Allah sebutkan, dia ini bagha. Kalau Fir'aun, tagha. Dua-dua punya sifat yang buruk. Kalau Fir'aun, innahu tagha. Kalau Qarun, bagha. Wa atainahu minal kunuzi. Kami berikan sama Qarun itu minal kunuzi. Perbendaharaan yang mana dia punya ma inna mafatihahu, dia punya kunci-kunci itu latanu bil usbati ulil quwwah. Itu dia punya kunci saja sungguh berat bila dipikul oleh sejumlah orang yang kuat-kuat. Ulil quwwah, orang-orang yang hebat, ya. Idh qala lahu qaumuhu. Ingat, kaumnya bilang sama si Qarun ni, Qarun, jangan too much, ya. Jangan you rasa enjoy sangat. Jadi ini macam satu nasihat lah ya untuk Qarun. Qarun, la tafrah. Jangan kamu bangga sangat. Innallaha la yuhibbul farihin. Allah tak suka orang yang farihin ni. Orang yang bergembira seperti Qarun ini namanya orang-orang yang jangan tergolong orang-orang yang farihin. Kan tadi farhan, ya frahun. Jadi Allah nak bagi tahu pada kita Allah tak suka pada orang-orang yang seperti Qarun ini. Kenapa? Di situ sudah terdapat kesombongan-kesombongan. Ketika dia kata, macam mana you boleh jadi kaya? Innama utitu ala ilmin indi. Yalah saya jadi kaya ni sebab saya punya ilmu. Saya ada ilmu buat duit. Artinya dia sudah melihat dirinya serba bisa, serba boleh. Tidak lagi disandarkan kepada sang pemberi rezeki itu. So innallaha la yuhibbul farihin. Allah tidak suka kepada orang-orang yang seperti ini. Jadi Ustazah, kita ni tak boleh gembira ke? Boleh. Pernah tak? Ada tak dalam Al-Quran ini Allah suruh kita bergembira? Kalau Ustazah duk kata Allah tak suka orang gembira. Orang munafik punya sifat ini farhan. Sebenarnya Ibu, ada dua istilah yang Allah gambarkan tentang gembira ni. Satu masrur, satu farah. Okay. Dalam hal kegembiraan ini yang menggunakan perkataan fa'roha, ada. Allah suruh gembira. Ada. Tapi apa yang Allah suruh kita gembira itu yang mana? Bab yang mana? Bukan cari harta dapat harta. Ya, bukan gembira orang ni jatuh kita gembira. Bukan begitu. Gembira terhadap maksiat itu Allah gambarkan dengan kata faraha. Ya. Ada kegembiraan yang diizinkan oleh Allah. Tapi Allah kata kamu boleh gembira gila-gila punya gembira tu pada satu benda je. Apa dia? Falyafrahu. Allah suruh kita gembira. Di mana tu? Ibu-ibu boleh buka surah Yunus. Surah Yunus. Yunus ini surah yang ke-10
10. Ya. Boleh bergembira. Liza, boleh baca Liza? Ayatnya, ya, ya, ya. Saya nak Liza baca ayat 57, 58. Baru kita bisa lihat umat Islam, orang beriman disuruh gembira oleh Allah because of what? Ah, sebab gembira pada apa yang Allah suruh, itu tidak tercela. Itu malah menjadi sesuatu yang terpuji. Sebab puncanya apa? Kalau puncanya berasal dari dunia, sebab ego, sebab kesombongan diri, ini tercela. Yang Allah izinkan kita berfarhan ini, coba lihat ayat 57, 58. Oke, Liza, boleh baca dengan makna sekali? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير Ah, falyafrahu. Terus? فليفرحوا فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Wahai manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Al-Quran yang menjadi pengajaran daripada Tuhan kamu dan menjadi penawar bagi penyakit-penyakit batin yang ada dalam dada kamu dan juga menjadi hidayah serta sebagai rahmat bagi orang yang beriman. Katakanlah kedatangan Al-Quran itu adalah semata-mata dengan kurniaan Allah dan rahmatnya. Maka dengan isi kandungan Al-Quran itulah hendaknya mereka bergembira dengannya kerana ia lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Ya Allah. Jadi rupanya Allah izinkan jugalah gembira tu kan, Liza. Ya, ya. Tapi pada benda mana? Pada apa kita disuruh bergembira? Pada pada Al-Quran. Pada diutusnya Nabi Muhammad. Ya, itu kita yang diizinkan untuk bergembira. Hmm. Kebanyakan ya, di dalam Al-Quran ini, perkataan farihin ini atau farah ini, dia merujuk pada sesuatu yang Allah tak suka. Ber, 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 berkenaan dengan kisah yang ibu-ibu tengok. La tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Allah tak suka orang bergembira. Tapi kenapa dalam ayat ini Allah suruh faliyafrahu pula? Ayo gembira. Rupanya bila gembira itu berkaitan dengan ego, kesombongan, memang Allah tak suka. Tapi kegembiraan itu ikut mana yang Allah suruh. Ya, mana yang Allah suruh. Nah, ini perkataan farah. So, orang-orang kafir, orang-orang munafik ini, mereka punya gembira-gembira yang tersilap keadaannya. Tersalah peletakannya, situasinya. Maka Allah tidak suka pada kegembiraan yang seperti itu. Ya, membuat mereka lagi mati hatinya, lagi celaka hidupnya, lagi berat pertanggungan jawabnya di akhirat tentang kegembiraan itu. Hmm. Ada banyak sebenarnya ya ibu-ibu ya tentang perkataan gembira. Sekejap ya, sekejap ya. Bagi saya tengok satu ayat ni. Kullu hizbin bima ladaihi farihun itu. Sekejap, saya nak tengok ayat ni. Jadi fal yafrahu itu ulama cakap dalam ayat tu datangnya Al-Quran ada yang mengatakan diutuskannya Nabi Muhammad,
didatangkannya malam Lailatul Qadar. Allah suruh kita gembira benda-benda yang macam tu. Sebab kegembiraan itu akan berterusan dan hasilnya kamu bisa lihat di akhirat. Dan dia gembira akan menyelamatkan seseorang. Je- Oke, tadi ibu-ibu boleh catatlah ya. Perkataan yang Allah tidak suka pada orang bergembira ini karena apa? Gembira yang akan menghancurkan dunianya dan akhiratnya. Jadi kelihatan itu. Farhan itu kelihatan dari luar. Jadi Al-Quran menyuruh kita untuk memeriksa apa yang membuat manusia itu gembira. Coba tengok objeknya apa. Jika hati itu lebih gembira terhadap dunia, Quran mencelanya. Jika kita gembira sebab dapat pangkat, dapat harta, dapat ini, itu Quran suruh kita bermuhasabah. Tapi gembira kita karena dapat apa? Dapat teman yang baik, bisa mengingatkan akhirat, dapat majelis ilmu hadir. Gembira saya. Itu dibenarkan. So bukan gembiranya, tapi the situation yang menjadi asbab gembira itu perlu diperhatikan. Sebab satu-satunya Allah mengutamakan ayat gembiralah kamu, dia berkaitan dengan apa? Allah sudah turunkan Quran, patutnya kamu gembira. Kamu paham tak paham, Allah bagi satu huruf 10 hasanat. Yang begitulah yang digembirakan. Bukan gembira orang Islam kalah, orang Islam dapat bencana. Nah, ya, jadi boleh gembira, tapi tengok-tengok kegembiraan apa. Jadi jika hati itu lebih gembira dengan dunia, dengan benda-benda yang small matter, yang rendah nilainya, hati kita memang perlu muhasabah. Oke, eh saya nak bawa lagi satu ayat untuk ibu-ibu lihat betapa tercelanya perkataan ini dalam Quran. Kalau objeknya salah. Dan selalu Allah menggandengkan perkataan ini dengan sesuatu yang kurang baik. Jom kita lihat surah apa nih ya? Surah 40. Ghafir ya. Surah Ghafir. Ayatnya ayatnya oke. Ayatnya itu dia berada pada ayat 75 ya ibu-ibu ya. 75. Jom kita tengok. Ustazah akan baca dengan cepat. Semua pergi kepada surah 40 ayat 75. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq. Yang demikian itu disebabkan karena kamu dulunya tafrahuna, bergembira, bersukaria, fil ardi, di muka bumi, bighairil haqq, dengan cara yang tidak benar. Wa bima kuntum tamrahun, dan kamu selalu bersukaria dalam kemaksiatan. Ini ayat berpunca dari ayat 69 ibu-ibu. Ya, ayat 69. Contoh,
Grup E orang-orang kafir. Grup B orang beriman. Grup E memerangi grup B. Grup E orang kafir memerangi orang beriman. Orang kafir menang, orang beriman kalah. Selalunya yang menang akan gembirakan. So mereka gembira sebab mengalahkan orang beriman. Gembira macam ni adalah gembira yang tersalah alamat. Begitulah. Tersalah sebab. Sebab mereka menang memerangi Allah dan Rasul dan orang beriman. Mereka ini dicela. Ya, mereka bersukaria pastinya kalau mereka mengalahkan Rasulullah. Mereka membunuh para nabi dan orang beriman, menang. Mereka pasti bersukaria, tak ada yang berduka cita. Bergembira seperti inilah yang banyak dicela di dalam Al-Quran. Jadi Ustazah nak bagi tahu, boleh bergembira macam Yunus tadi, surah Yunus tadi Lisa baca tu, tapi dengan objek yang Allah pilih. Falyafrahu, dengan ampunan Allah, dengan diutusnya Nabi, dengan kamu dulu berdosa 10, 10, 20, 30 tahun. Lepas tu Allah berikan kamu anugerah taubatan nasuha. Kamu terima itu. Kamu jadi orang yang baik. Ini boleh bergembira. Ya kan? Kamu tidak ada kawan baik, Allah jumpakan dengan kawan baik. Kamu dulu sukanya pergi majlis hura-hura, sekarang kamu pergi majlis-majlis yang menenteramkan jiwamu. Ini boleh gembira. Tapi Ibu, kalau gembira macam ni, bukanlah gila-gila punya gembira, betul tak? Dibandingkan dengan gembira karena cara orang-orang munafik, cara orang-orang kafir. Macam mana gila-gila mereka punya gembira. Nah, ayat ini bermula dari 69 tadi. Alam tara ilal ladina yujadiluna fi ayatillahi anna yusrafun. Kamu tidak lihat ke orang-orang yang membantah ayat-ayat Allah? Bagaimana mereka itu dapat dipalingkan? Alladina kadzabu bil kitab. Mereka mendustakan kitab Al-Quran. Wa bima arsalna bihi. Para rasul, wahyu yang diturunkan. Arsalna bihi rusulana. Fasawfa ya'lamun. Nanti kelak mereka tahu apa akibatnya. Idil aghlalu fi a'naqihim wasalasil habun. Ketika besok di akhirat ada aglal. Aglal ini macam surah Yasin kan? Belenggu-belenggu, rantai-rantai dipasang di leher mereka dan mereka akan diseret fil hamim, ke dalam air yang sangat panas. Thumma finnar yusjarun. Mereka dibakar, na'udzubillah, dalam api. Thumma qila lahum, dikatakan pada mereka, aina ma kuntum tusyrikun. Mana Tuhan-Tuhan yang kamu buat dulu tu? Yang kamu sembah, kamu persekutukan dengan Allah. Aina ma kuntum tusyrikun. Mana? Diorang boleh tolong kah? Min dunillah, yang kamu tolak Tuhan, kamu buang Tuhan, kamu ambil segala berhala. Kemudian mereka jawab, qalu dallu anna. Mereka jawab, ya Allah, itu semua patung tak ada, hilang. Dallu anna balam nakun nad'u min qablu syai'an. Bahkan kami dulu tidak pernah menyembah sesuatu. Artinya mereka menafikan, kita tak sembah pun, kita macam je lah alasan di depan Allah. Kadzalika yudillullahul kafirin. Demikianlah Allah biarkan orang-orang kafir ini tersesat. Dzalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq. Itulah penyebabnya mereka itu celaka. Sebab tafrahuna fil ardi bighairil haqq. Mereka bergembira tanpa arah yang benar. Wa bima kuntum tamrahun. Jadi kalau nak gembira, gembira macam surah Yunus 57-58 tu. Allah turunkan Lailatul Qadar, Allah turunkan ampunan, Allah turunkan hasanat. Hatta tak faham Al-Quran tapi pergi juga belajar. Nak faham juga, nak ambil hasanat daripada huruf-huruf Quran. Pergi juga belajar baca. Tak apa dah tua, rambut sudah memutih, kulit sudah keriput,
apa gigi sudah runtuh semuanya, tapi saya masih kuat ya Allah. Inilah umur emas yang saya gunakan untuk kembali kepada Allah. Ya, seperti itu Ibu ya. Mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang beri kegembiraan. Ada satu perkataan juga yang artinya gembira juga. Tapi kegembiraan yang Allah pakai ayat ini adalah kegembiraan yang berterusan. Berterusan maksud Ustazah sampai akhirat. Dan Allah tidak gunakan farahan tadi. Allah gunakan, tengok surah Al-Insyiqaq. Allah gunakan kata surur. Surur. Ya, surah Al-Insyiqaq. Idza sama'un syaqqat. Nah, itu Allah tak gunakan kata farhan, Ibu. Allah gunakan kata masrur. Siapa yang hafal surah Al-Insyiqaq tuh? Surah keberapa tuh, Liza? Idza sama'un syaqqat. 84. Wa idal kawakibun. Idza sama'un syaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa idal ardu muddat. Ayatnya ialah ayat 6. Coba lihat 6. Ayat 6 ya, dia bermula ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat 1 sampai 5 cerita hari kiamat, dunia hancur, bumi terbelah rata. Oke, sekarang kita masuk ayat 6. Ya ayyuhal insan, wahai manusia, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Hidup ini memang penat dan kamu hari-hari berjalan sedang menuju Allah dengan berbagai kepenatan. Dan penat itu akan hilang jika kamu bertemu dengan Allah. Dan pada waktu kamu berdiri di hadapan Allah, kamu terbagi dua grup. Grup pertama, fa'amma man utiya kitabahu biyamini. Orang yang diberikan kitab oleh Allah sebelah kanan. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mereka mendapat hisab dengan hisab yang yasira, mudah. Wa yanqalibu ila ahlihi, bukan farhana, tapi masrura. Dia akan kembali pada kaumnya dalam keadaan gembira. Dia tak sebut yafrahun atau farihun atau farihin, tak ada. Dia sebut masrura. Kenapa? Ya, sebab kegembiraan ya yang digambarkan dengan kegembiraan masrura ini, kegembiraan bukan secara zahir saja, tapi kegembiraan secara batin. Dia lebih tenang dengan iman dan dia berkekalan. Kadang-kadang di muka bumi ini kan kita tengok orang tu senyum. Rupanya dia ada masalah, Ustazah. Dia senyum. Kita boleh berpura-pura gembira kan di dunia, tapi tidak di akhirat. Dan kegembiraan yang bernama farhan itu sebentar saja, dia mudah hilang. Tapi masrur tidak. Jadi kalau ulama sebut, kalau farhan itu mata tersenyum. Ya, hati kita tak tahulah apa di dalam. Tapi kalau surur, hati itu bercahaya dengan kegembiraan yang hakiki. Apalagi jika kita bicara tentang surah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Allah redha pada kita, radiyatan mardiyah. Itu bukan farhan lagi. Itu sudah masrur. Sudahlah macam tu, jumpa pula dengan keluarga, alhaqna bihim apa? Zurriyatahum. Diperjumpakan dengan dia punya zuriat yang beriman. Masya Allah. Masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Adapun orang-orang yang diberikan kitab belah kiri, fasawfa yad'u thubura. Dulu dia maka dia akan berteriak, aku celaka atau celakalah aku. Wa yasla sa'ira, dia akan masuk ke dalam api neraka menyala-nyala.
Kenapa? Innahu kana fi ahlihi masrura. Sesungguhnya dulu dia bergembira di kalangan kaumnya yang sama-sama kafir dengan masrura. Dia ingat kegembiraan itu boleh kekal. Nah, seolah-olah habis kiamat mati semua selesai. Padahal tidak. Kegembiraan itu terstop saja di sana. Bukan masrura. Dia pikir masrura itu di dunia. Tidak dibawa ke akhirat. Innahu dhanna an la yahur. Apa yang dia yakin betul-betul dia tak akan kembali kepada Tuhan. Dia pikir lepas mati selesai beres urusan tak bangkit lagi. Rupa-rupanya bala inna rabbahu kana bihi basira. Bukan begitu, yang benarnya ialah Tuhan akan selalu melihatnya dan memperlihatkan amalannya besok di akhirat. Sehingga dia punya sangkaan zon dia yang mana kekekalannya dalam bergembira itu terus, rupanya tidak. Nah, jadi ada dua ya, ulama membahaskan tentang perkataan Farhan tadi. Nah, orang-orang apa tuh munafik, orang kafir memang seronok dengan musibah-musibah yang menimpa orang beriman. So, itu dua catatan tentang Farhan dan Surur. Ya, Ibu-ibu. Selesai bahagian itu, catat saja besok-besok kalau Anda berjumpa dengan kata ini nanti, tahulah kita apa yang berlaku kepada kesalahan memilih objek untuk menjadi gembira. Pilihlah objek yang diredai oleh Allah. Kita masuk kepada tajuk yang baru. Orang-orang munafik itu mereka dia lebih kurang sama, cuma wordnya berbeda nih. Mana ya ibu yang sudah nak pilih? Togut bersekutu dengan togut. Tajuk baru ya. Masih orang munafik, tapi dia punya arahan bukan pada gembira, tapi bersekutu dengan togut. Togut. Kita ambil surah Al-Baqarah 257. 257. 257. Aduh, surah baru ibu ya. 257 surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 257 ya, Ibu. Orang munafik selalu bersekutu, bekerja sama dengan togut. Biasanya kita baca dalam surat ya ayat ini ya, Ibu. Dari ayat kursi dia. Dia berkaitan dengan ayat kursi dari atas, kemudian la ikraha fiddin, kemudian Allahu waliyul ladina amanu ya. Oke. Allahu waliyul ladina amanu. Allah itu wali, pelindung kepada orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah mengeluarkan orang-orang beriman itu daripada kegelapan menuju cahaya. Kita hidup banyak ilmu.
Ilmu masak pandai, ilmu jahit pandai, ilmu buat kue pandai, ilmu kemas interior design, ilmu desain baju, ilmu makeup, semua ilmu dunia ada pada kita. Tapi tak kenal Tuhan, kita masih dikategorikan fi zulumat, dalam kegelapan. Kita tak tahu masak, kita tak tahu jahit, tapi kita tahu Allah dan tujuan hidup, kita tak boleh disebut jahil. Jadi jahil itu tiada ilmu tentang arah, tujuan hidup dan kehidupan. Tak kenal siapa pencipta, siapa diri. Itu jahil. Jadi Allah ni waliyu, pelindung alladzina amanu. Orang-orang yang ada iman tu, Allah besertanya, melindungi imannya, diri mereka. Sehingga Allah itu yakhrujuna hum, mengeluarkan mereka daripada zulumat, kegelapan ila nur, cahaya. Walladzina kafaru, adapun orang-orang yang kafir, mereka ini awliya'uhum taghut. Awliya'uhum at-taghut. Mereka bersekutu bukan dengan Allah tapi dengan taghut. Ya kalau sudah bersekutu dengan taghut, yukhrijunahum minan nur ila zulumat. Terbalik. Yukhrijunahum minan nur ila zulumat. Nak baca pun macam tak seronok kan? Kalau minaz zulumati ila nur macam ringan je lisan tu nak baca kan. Saya tak tahulah ibu-ibu macam mana. Kalau saya rasa macam laju je. Yukhrijunahum minaz zulumati ila nur. Tapi kalau yukhrijunahum minan nur ila zulumat, macam berat. Ustazah feel lah. Liza macam mana Liza? Liza macam mana Liza? Coba aja kalau tak percaya. Coba ibu baca, ibu yang lain baca. Coba Fariza baca. Allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, tu laju. Lepas tu macam smooth je, macam ringan je. Tapi walladina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nur ila zulumat, macam berat. Nak keluar daripada cahaya menuju gelap tu macam ya gelap. Rumah kita ada lampu hari-hari. Kalau mati lampu, tiba-tiba blackout, kan kita jadi kalang kabut. Walaupun Fariza dah duduk di rumah itu 50 tahun. Bila mati lampu aja meraba-raba. Betul tak? Bukan laju pun kalau nak pergi dapur, nak ambil lilin ke, nak ambil apa, masih meraba-raba. Sebab apa? Manusia dikeluarkan daripada cahaya menuju kegelapan. Jadi dia agak tersendat. Apa? Tersekat ya. Boleh tak? Fariza baca and then you tell me your feeling. Macam mana you feel you punya word, pronounce ketika membaca ayat ini. Baca je. Allah waliyul ladina amanu. Sebab ini dua posisi yang berbeda. Daripada awal Ustazah. Yes. Allahul waliyu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah pelindung bagi orang beriman yang mengeluarkan daripada kegelapan menuju cahaya. Against daripada orang beriman ialah orang kafir kan? Sambung. walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Apa you feel? Mengeluarkan daripada cahaya kepada kegelapan. Macam berat kan Liza? Takut Fariza? Takut. Berat Macam berat. The pronounce tu macam berat. Ulaika, mereka adalah ashabun nar. Mereka adalah penghuni neraka dan mereka ini kekal di dalamnya. Okey, sekarang kita akan bincang tentang bagaimana mereka itu menjadi taghut. Ibu-ibu, taghut itu apa
Apa saja yang disembah selain Allah itu namanya togut. Patung, dukun, tukang sihir, apa saja. Kalau Imam Malik mengatakan, apa aja. Seluruh tindakan syirik itu disebut togut. Hmm. Apa saja yang menjauhkan manusia daripada atau mengalihkan manusia daripada Allah itu namanya togut. Apa saja. Mau hawa nafsu ke, mau objek ke, cinta dunia ke, pemimpin yang menyesatkan ke. Ini semua togut. Termasuklah kata mereka, bukan nanti objek itu nampak depan mata. Bukan. Kadang-kadang dia berupa perkataan. Ya, misalnya, I dah tua, I rasa I nak bertobat. Tak payah. Mudah lagi. Ini pun termasuk juga bibit atau benih-benih togut dalam diri seseorang. Sebab dia akan menghambat. I rasa umur ni dah sekian-sekian. I nak hijrah lah. Jangan. Nanti awak hijrah ni, awak separuh jalan, awak patah balik lagi. Buat malu je. Jangan. Awas. Ada benih-benih togut tu. Sepatutnya kita mendorong penghijrahannya tadi. Walaupun dia belum bertudung atau belum melakukan penghijrahan secara total, artinya niat dia sudah ada. Ayo, kita jadikan kita sebagai motivator dia. Bukan kita kata, ya, I pun rasa-rasa macam tu dulu, I setengah jalan tau. Lepas tu, I pun tak jadi. Malu, malu juga kita. Nanti Allah, tak. Kalau sudah ada niat tu, teruskan saja. Mana tahu, 2-3 hari lagi Allah panggil. Walaupun belum menutup aurat, tapi kita sudah mulakan dengan niat. Ingat tak seorang yang pergi bertawaf hijrah di jalan Allah tu? Dia belum buat apa-apa pun. Tapi niat dia sudah dia pasang. Tapi janganlah niat tu bertahun-tahun. Akhirnya tak buat juga. Allah tanya, kenapa kamu cuma berniat saja? Kenapa tak buat? Apa pula jawaban kita, ya? Kita sudah siap tak kalau Allah nak tanya macam tu? Apa berniat dia? Takkan kita jawab, iyalah. Ni innamal a'malu bin niat. Ustazah kata, cukup niat pun dah Allah dah catat. Itu namanya bukan apa? Bukan tidak faham. Kalau tidak faham senang dipahamkan. Itu namanya salah. Salah faham tu lagi parah daripada tidak faham, ibu-ibu. Kata guru saya, baik orang tu tidak faham. Lagi selamat. Daripada salah faham. Saya rasa saya dah nak bertaubat ni. Tak apa. Allah Maha Pengampun. Awak jangan terburu-buru nak taubat ni. Tapi kalau awak taubat setengah jalan, setengah hati, kau mempermain-mainkan sifat Allah ni. Jadi bertaubat tak kawan tu? Kalau kita pergi cakap macam tu kat dia. Agak-agak Liza. Jadi bertaubat ke? Dia kata, ya juga, ya. Tengoklah. Dia, akhirnya ujung-ujungnya, ya juga, ya. Okeylah. Tak apalah. Tunggulah. Tunggu apa pula? Okey, jadi togut di situ ialah satu perkara yang menghalangmu daripada kebenaran. Okey, mana lagi? Saya akan mengcombinkan ayat ini dengan surah Nisa. An-Nisa 60, 61, 62. An-Nisa 60, 61, 62 sebab dia ada kata togut di situ, ibu-ibu. Dia ada kata togut di situ. An-Nisa. Ayat berapa, Ustazah? 60. Okey.
60, 61, 62, 63. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم Alam tara. Tidakkah engkau heran melihat orang-orang munafik mendakwa annahum amanu. Orang munafik itu dia mendakwa dia itu telah beriman bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika. Muhammad, engkau tidak heran ke? Kau tak perhatikan ke? Tengok ni orang-orang munafik ni, dia kata dia mengaku dia beriman. Wa ma unzila min qablika, dia beriman juga pada apa yang diturunkan pada nabi-nabi sebelumnya. Yuriduna, mereka hendak ayyatahakamu, berhakim kepada ila tagut. Dia kata beriman, tapi mereka suka sangat, berkehendak sangat berhakim kepada tagut. Kan? Macam mana tu? Beriman pada Nabi dan apa yang diturunkan pada Nabi, beriman pada Nabi-Nabi sebelumnya dan kitab-kitabnya, tapi mereka yuriduna ayyatahakamu ila tagut. Mereka suka mengambil tagut tu sebagai pengadil. Ya, padahal waqad umiru ayyakfuru bihi. Sudah turun perintah, kufurlah pada tagut tu. Wa yuridu syaitan ayyudillahum dalalan ba'idah. Karena syaitan masuk dalam tagut tu dan akan menyesatkan mereka kepada kesesatan yang lebih jauh. Ayat 61 ya. Wa idza qila lahum ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul. Kalau kamu panggil mereka, ayo sini. Mari. Ayo sini. Ambil satu hukum ni je. Beriman kepada Allah dan kepada Rasul. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Dia respon dengan cara apa? Dia pergi halangi pula dengan halangan yang sududa, yang kuat. Jika diajak main-main, berhakimlah, berhukumlah kepada Allah dan Rasul pada apa yang diturunkan. Justru mereka berpaling. Dan justru mereka mendakwa pada seluruh manusia untuk bersungguh-sungguh menghalang mereka menghampiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa idza asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka. Macam mana Allah tanya. Apabila mereka ini nanti ditimpa satu musibah disebabkan mereka punya kelakuan sendiri, kemudian mereka datang kepadamu Muhammad sambil yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa taufiqa. Tak adalah. Kita bukan nak halang orang-orang ni. Kita just nak perdamaian. Bagi kedua pihak Muslim dan kafir itu janganlah bergaduh. Kita nak kebaikan dan taufiqah. Allahu Akbar. Cuba tengok ni. Ibu-ibu, ayat ni perlu ditafsirkan. Macam mana mereka memesongkan dan macam mana Allah menampakkan, menzahirkan maksud dan tujuan mereka pada 3 ayat ni. InsyaAllah ini sudah pukul 11 lebih. Saya pun ada kelas di luar. Saya kena keluar rumah ni, Ibu. Fariza, Aliza, ingatkan next class kita bahaskan surah ini. Yang mana orang-orang munafik itu bersubhat dengan tagut. Sehingga pelik mereka. Sehingga Allah tanya, alam tara. Kamu tengok tak orang ni macam mananya? Dia kata dia beriman pada Nabi, pada Rasul, pada kitab. Tapi mereka menghalang manusia.
Dan itu kalau Nabi SAW tak tahu, Allah bagi tahulah. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Fakaifa idza asabatum musibah. Macam mana kalau dia orang ditimpa musibah, dia orang datang kepada Rasulullah dan dia orang bersumpah, yahlifuna billahi. Tak adalah, kita orang bukan nak buat apa, kita nak buat ihsanan wa taufiqa. Nanti InsyaAllah next class, panjang umur sihat walafiat, kita sambung ayat ini. Macam mana mereka punya hujah, punya helah, nak yakinkan Rasulullah tapi nak hancurkan umat di belakang Nabi SAW. Ya, tindakan yang sangat membingungkan lah kan? Membingungkan. Depan lain, belakang lain. Jadi janganlah kita ada sifat-sifat seperti itu. Satu prinsip, satu amal. Jangan bermacam-macam hanya untuk mendapatkan keuntungan sendiri. Sekian pengajian hari ini. Semoga kita berhak gembira dengan apa yang Allah ridha. Kita tak nak bergembira dengan apa yang Allah cela dan Allah murkai. Dan semoga kita tergolong dalam surah Al-Insyiqaq tadi. Kita berjumpa dengan ahli keluarga kita dalam keadaan masrura. Kegembiraan yang dikekalkan hingga ke akhirat. Dan semoga Allah melindungi kita dari sifat-sifat orang munafik berpura-pura di hadapan dan menikam dari belakang. Wal'iyadu billah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyyahi wa iyyakum ajma'in wal asar. Innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ibu-ibu. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Jazakumullah Ustazah. InsyaAllah jumpa lagi. Terima kasih semua. InsyaAllah sambung minggu depan. Ya, Jumaat depan. Okey, terima kasih semua. Saya tutup ya. Okey, boleh kalau yang nak tengok rakaman boleh tengok YouTube kemudian. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum.